Imphal West District ki manung chanba Bamdiar Manau Chingi Maning Thangba Sarukta Laiba Water Supply Scheme gi Maning Thangba da Chingda Kakhat Kinabagi Lambi ki Gate ki Awang Thangba Geta Bom Manba potshak ama thamjillambadagi Bamdiar gi khunjasing pakhatnarure Police tagi fangba pau amana hai ngasi ayuk pung 8:30 khara helakpada khunjasing na chathok chasin tawbada khunjasing na gate ke awang thangba humaida 43rd Red Army Uprising Day thaba banner ama thetpaga loinana banner gi manakta nungsingna koisilaga amade nansilaga pot hapagi santi chena saba khungup upu angangba ama namsinduna leire haina pau pirakhe khudakta pau fangbaga Nambol Police Station OC Aribam Navakanta masamak laktuna bom oiramba yai haina chingnabadagi police amade commando team amana micham sing changhanduna ngak senkhe Ayuki pung 10:35 tabada Bishnupur CDO gi OC Yengkhom Sakti Sena civil dress setuna laklaga cheksin thorang lokhatpaga loinana nakalda yengduna leiramba miyoi sing chathok hanke bomb squad team lakpa ngairingaida wa asangba amana nungna kupsinduna leiriba chegi upu adu induna yengke maduda pokhairakpadagi chingthaklomda kharaga inkhatlaga khongup upu aduda wasang duna kankhe madudasu pokhairaktabadagi sangsinduna yengkhe upu adu ningthina saluted sizinaduna yomsilaga packing semlamba thengnake manungdagi mahi chenthorokpa ubadagi segaiduna yengkhe maduda phenyl likli ama chena yomlaga matungda plastic na ningthina yomsilaga thamba oiramke bomb squad team adu yaushilakpaga loinana bomb na tre khangbadagi mafam chana langthoklamlaga chatke